אקעי, לאמיר רעדן אביסל, אייבערשטער העלפן דבוק אין אייבערשטן זיך לאזן פירן פון אויבן. פארשידענע זאכן וואס מ'דארף אויסשמועסן. ברוך השם איז דא געווען א גרויסע שמחה ביי סקווער וויזשניץ, מסיבה שתלמידי חכמים מצויים בה, אסאך ערליכע אידן, אסאך אידן פון אלע קרייזן, גרויסע שמחה. נאר דא איז געווען הוא עיקר חסר מן הספר, קרית יואל'ער רב, פון די גרעסטע מנהיגי ישראל, גרויסע תלמיד חכם וכו' וכו' וואס ס'לעבט אין תורה וכו', האט זיך נישט משתתף געווען וועגן א געוויסע ענין וואס וואס איך פארשטיי נישט דער ענין וואס ס'איז ממש א שאד, דוד המלך בעט שוין הולך בדרך תמים הוא ישרתני, ווערט נאכגעשלעפט נאך זאכן ארום און ארום, וואס וואס א שייכות האט דאס דער רבי ר' ישראל, וואס איז וואס איז דער אמת'ער בורח מן הכבוד, דער אמת'ער מענטש וואס איז אוהב שלום ורודף שלום, און ס'איז ענינים וואס וואס איך גיי נישט אריין אין די גאנצע ענין, אבער וואס דארף ער זיך אריינמישן וואס האט עס מיט אים צו טון? מילא איז דאס ממש א שאד אז מען מישט אז עס דארף זיין א שאד ס'זאל זיין הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד בפרט ביי משפחה, ברודערס און שוואגערס, און וועגן זייטיגע זאכן וואס האט נישט קיין שום שייכות, ס'איז דא א פראבלעם וואס מ'דארף זיך אויסקומען, און סתם אזוי האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל, ווייסט מען דאך דער ענין אז דער עולם איז קובע, ס'איז סיי אין די גוי'אישע וועלט ברוך השם היינט איז דעמאקראטיע אז דער עולם איז קובע, און אפילו תורה'דיג איז עס אויך אזוי, די גאנצע מושג פון א רבי איז א באלעבאס און מ'קען נישט, אוודאי דער עולם איז מחליט אין יעדע זאך, אזוי איז על פי תורה על פי שולחן ערוך, אזוי איז געווען אלעמאל פארן בעל שם און אזוי דארף זיין ווייטער. ממילא אז ס'פירט זיך אזוי אין בני ברק אז דער עולם וויל אז ער זאל זיין ראש ישיבה, ער זאל אריינקומען אין גרויסן בית מדרש, דער עולם וויל ער זאל זיין דער רב, מפני דרכי שלום מאכט מען עס נישט, על כל פנים ס'פירט זיך אלעס תורה'דיג, מענטשליך, דער רצון השם, און ס'איז ליידער ליידער אז מ'גייט קעגן דעם, און נישט נאר דאס, נאר מ'זאל מאכן אזעלכע סארט חשבונות, זאל דער אייבערשטער העלפן, אבער אויף דעם בעט שוין דוד המלך בשעתו, הולך בדרך תמים הוא ישרתני, מ'קען זיין תלמידי חכמים, מנהיגי ישראל וכו' וכו', אבער דארט וואס כאפט זיך איין שקצים ארום און ארום איז השם ישמרינו ויצילנו. און ס'איז ממש א שאד. און מיר רעדן וועגן דעם ענין באופן כללי דארף מען וויסן אין מחזיקין במחלוקת, איך זאג עס אויף איבעראל, ליידער ליידער גרויסע רעבעס, ברידערס און שוואגערס וכו' וכו' אין די גאנצע וועלט ליידער, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, וואס ס'פירט זיך וואס מ'איז מחזיק במחלוקת, און דאס איז השם ישמרינו ויצילנו, איך וויל נישט זאגן, דאס איז די עיקר וואס מ'דארף תשובה טון, בין אדם לחברו אין מחזיקין במחלוקת. און אברהם אבינו דער מידת החסד דער הוו תלמידיו של אברהם אבינו זאגט שוין אל נא תהי מריבה ביני וביניך כי אנשים אחים אנחנו, בפרט ביי ברידערס דארף מען שטארק אכטונג געבן הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, מ'זאל זיך נישט קריגן, און פארקערט הפרד נא מען ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'ווערט נאך א חסידות, נאך א בית מדרש, און אבער זיך נישט קריגן, און מ'דארף לאזן. שטופן יענעם זאל זיך עפענען עקסטער אלעמאל ס'זאל זאל זיין ווי מער קנאת סופרים תרבה חכמה און די און די און די עיקר זיך נישט קריגן. און די אלע די אלע ארום און ארום וואס זיי העצן אונטער די אלע רעבעס און די אלע מנהיגים עתידים ליתן את הדין. נאך אפאר זייטיגע ענינים וואס איך וויל אויסשמועסן. אסאך מאל קומט אויס מען זוכט דעם אמת אין יעדע זאך, צו ס'איז ענינים פון ארץ ישראל, צו לשון קודש וכו', כל מיני זאכן. איז דא אסאך מאל מענטשן וואס זיי פרעגן וואס דארפסטו זיין א אויבער חכם, ביסטו קלוגער פון דיין טאטן? אבער דער אמת איז אז דער רבי זכרונו לברכה סאטמאר רב האט אונז אויסגעלערנט זוכן דעם אמת. און האט אויסגעלערנט די אלע ענינים. און בפרט ווער עס טוט אין קירוב ווייסט, די פרייע מענטשן קענען אויך פרעגן, פארוואס דארף איך זיין קלוגער פון מיין טאטן? קומסט מיר משכנע זיין זאל איך זיין קלוגער פון מיין טאטן? זאל איך זיין פרומער פון מיין טאטן? מהיכי תיתי? אלא מאי וואס איז די תשובה וואס מיר ענטפערן? וואס דאס אז ס'האט נישט צו טון, די תורה איז זיכער אלעס, די אלע טאטעס מיט די זיידעס, אלעס איז גוט ווען ס'שטימט מיט די תורה, אבער טאמער שטימט עס נישט מיט די תורה שבכתב, צו מיט די תורה שבעל פה, איז אלעס בטל ומבוטל קעגן איין אות פון תורה. ממילא איז אזוי ווי מיר ענטפערן דאס פאר די פרייע, דארף דארף מען עס פאר זיך אליין אויכעט ענטפערן. א זאך וואס ס'קומט אויס אז ס'שטימט נישט מיט די תורה און פרובירט צו פארענטפערן מנהגים, אבער טאמער ס'איז זיכער אז ס'שטימט נישט איז אלעס בטל ומבוטל. מ'דארף דן זיין לכף זכות. וכו', אבער למעשה דארף מען זיך פירן ווי ס'שטייט אין תורה, אז נישט קען מען נישט האבן קיין טענות אויף די פרייע. הוי מתלמידיו של אברהם אבינו. אויף די איינציגע צוויי אברהם אבינו מיט אהרן הכהן שטייט דער לשון הוי מתלמידיו, אז עד היום איז דא א חיוב וואס ס'שטייט אין פרקי אבות צו זיך לערנען פון זיי. זיי זענען געווען די ביידע די ערשטע וואס האבן געטון אין קירוב, בדרך הבעל שם, בדרכי נועם, במידת החסד, און מ'דארף זיך לערנען פון זיי. צו ס'איז אברהם אבינו עין טובה וואס האט יעדן איינעם פארגינט און האט געקוקט מיט א גוט אויג, שנראה מעלת חברינו ולא חסרונם, אזוי האט ער מצליח געווען צו דן זיין לכף זכות די ערגסטע מענטשן, און אזוי האט ער מצליח געווען ווי ר' נחמן זאגט צו זיי מחזיר זיין בתשובה. רק בעיניך תביט ושלמת רשעים תראה. און רוח נמוכה איז געווען ביי זיך גארנישט, ונפש שפלה. ער האט גארנישט געדארפט, און טאקע די ענין פון אהרן הכהן, אוהב שלום ורודף שלום אוהב בריתו ומקרבן לתורה, ביידע זענען געווען אין די זעלבע בחינה, ביידע האבן געטון די זעלבע זאכן. אברהם אבינו, דער רבי ר' מיילעך ברענגט אראפ, אז ער איז געקומען אין מצרים, האט מען געזאגט, אז וועגן דעם איז געקומען די הונגער, ווייל דער מין איז געקומען דא. איי מ'קען דאך מסלף זיין, ס'נישט קיין פראבלעם, יעדער איינער ווייסט דאך די אמת אז ער איז געקומען שפעטער, נאכדעם ווי די הונגער איז שוין געווען, ויהי הרעב בארץ וירד אברם מצרימה, אבער ס'איז נישט קיין פראבלעם צו דרייען אין קאפ, מענטשן קויפן אפ אלע באבקעס. און מ'האט געזאגט ער איז א מין, פארוואס איז ער, פארוואס פארוואס איז ער א מין? ווייל ער גלייבט נישט אין די אלע באבקעס און די אלע פרימיטיווישע שטותים וואס איז געווען דעמאלטס וואס האט געהייסן עבודה זרה. האט ער געהייסן א מין. איי דאס איז דאך אלעס שקר, ער האט די ריכטיגע אמונה. אבער יעדער איינער קען זאגן וואס ער וויל. אברהם אבינו איז נישט געגאנגען מיט די סיסטעם. מיר דארפן זיך לערנען פון אברהם אבינו צו זוכן די אמת און נישט גיין מיט די סיסטעם, ווייל אין די סיסטעם קען זיין זאכן וואס איז נישט ריכטיג אויכעט. מ'דארף זוכן די אמת. ווען אברהם אבינו וואלט, מ'האט אים אויך, ווען ער גייט מיט די סיסטעם, וואלט עד היום געווען שקר און עבודה זרה, ס'וואלט געווען חורבן העולם, וואלט נישט אנגעקומען צו גארנישט. דווקא ווייל ס'איז געווען אחד היה אברהם אבינו, וואס האט געזוכט די אמת, איז נישט געגאנגען מיט די סיסטעם. ער האט נישט געהאט קיין פראבלעם צו זיין קלוגער פון זיין טאטן. ער האט נישט געהאט קיין פראבלעם צו זיין פרומער פון זיין טאטן. אמת וימינו חוק ולא יעבור, דערפאר איז ארויסגעקומען א כלל ישראל, ס'איז ארויסגעקומען א תורה, און ס'איז ארויסגעקומען תיקון העולם. וואס די גאנצע וועלט, רובא דרובא פון די וועלט ווייסט, אברהם אבינו איז אמת, די תורה איז אמת, ארץ ישראל איז אמת, די אידן זענען אמת, נאכדעם אלעס פארדרייען זיי ימח שמם די נוצרים די אראבערס, אבער ביסוד הענין איז רובא דרובא וועלט פארשטייט אז דאס איז אמת, אז אברהם אבינו האט געברענגט די אמת, און וואס איז געווען פארדעם איז געווען שקר. א אינטערעסאנטע זאך וואס מ'איז שוין אויסגעקומען צו רעדן אסאך מאל און ס'איז זייער אינטערעסאנט, מ'זאל נישט וויסן די ענין פון כרת. רשי לערנט פאר א פשטות אלעמאל במה מצינו, ס'שטייט טאקע נישט ארויס יעדע מאל, אבער רשי לערנט אזוי, אז יעדע מאל ווען מ'רעדט כרת, איז טאקע די פשט חס ושלום מ'זאל נישט וויסן אז דער מענטש שטארבט פאר די זעכציג. דער תניא זאגט שוין היינטיגע צייטן זעט מען עס נישט אלעמאל בחוש וויבאלד די פגם איז נישט אזוי הויעך און נישט אזוי מ'האט נישט אריינגענומען דעם ענין, אבער אזוי השם ישמרינו. אסאך מאל זעט מען עס היינט אויכעט פארקערט אז מ'איז זוכה אמאל מ'זאל נישט וויסן. און און נישט נאר ער שטארבט פאר די זעכציג, נאר ס'בלייבט נישט קיין שום זכר, ערירים יהיו צו ערירים ימותו, ער האט נישט שוין קיין קינדער, און אפילו ער האט שוין געהאט קינדער וועלן זיי שטארבן, למעשה וועט נישט בלייבן קיין שום זכר פון אים, אין דעם גלגול ער דארף ווערן מגולגל נאכאמאל, און אריבערגיין נאכאמאל, אבער פון דעם גלגול גייט נישט בלייבן גארנישט. אנדערע ראשונים לערנען נישט אזוי, עס איז נאר דארט וואו ס'שטייט ארויס ערירים יהיו צו ערירים ימותו, אבער יעדע מאל איז טאקע נאר די ענין מ'זאל נישט וויסן דאס, אבער ס'איז נישט נוגע צו די קינדער וואס ס'שטייט לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות, נאר דארט ספעציעל וואו ס'שטייט. אבער אפילו דארט וואו ס'שטייט יא ארויס, איך געדענק נישט יעצט פונקט אוואו ס'שטייט, איז אויך דארף מען אויך גוט נאכקוקן צו ס'איז זיכער לכל הדעות אז ס'איז אזוי, ווייל למעשה איז דא א גרויסע קשיא, לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות. די חזל פרעגן שוין די קשיא, אין די עשרת הדיברות שטייט דאך יא, פוקד עוון אבות על בנים, און די חזל זאגן כאן באוחזין מעשה אבותיהם בידיהם און כאן אין מדרש שטייט א אנדערע בחינה וואס איז לכאורה אז משה רבינו האט עס ממתיק געווען און האט אויסגעבעטן ביים אייבערשטן אז ס'זאל נישט זיין אזוי, לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות. און קען זיין אז ס'זאל נישט זיין אזוי אפילו באוחזין מעשה אבותיהם בידיהם. אבער לכאורה קומט עס נישט אזוי, אקעי, מ'וועט שוין אריינגיין אין דעם ענין, אבער אזוי שטייט אין מדרש. למעשה איז א דבר הפשוט וואס יעדער איינער ווייסט אז הקטנים ווי רשי ברענגט אראפ הקטנים מתים בעוון אביהם אבער שפעטער נאך די בר מצוה איז נישטא אזא זאך א קינד שטארבט וועגן די עבירות פונעם טאטן איז דא קען זיין אז באוחזין מעשה אבותיהם בידיהם איז דאס אנדערש אבער טאמער ס'איז נישט קיין אוחזין מעשה אבותיהם בידיהם איז א זיכערע זאך אז א גדול פון נאך די בר מצוה קען נישט שטארבן צו ער קען נישט נענש ווערן סתם אזוי בעוון אבותיו. איז דאך די קשיא וואס טוט זיך מיט כרת וואס מען זאגט יא טאמער האט ער שוין געהאט גרויסע קינדער וויאזוי קענען די גרויסע קינדער שטארבן וועגן די וועגן די עבירות פון די עלטערן? איז בפשטות איז אדער איז דאס אויף א אופן אז ס'איז אוחזין מעשה אבותיהם בידיים, אדער רעדט מען טאקע אויף א אופן אז זענען געווען קליינע קינדער, אבער טאמער לו יצוייר האט שוין געהאט גרויסע קינדער, איז א דבר הפשוט אז ס'קען נישט זיין גרויסע קינדער וואס זענען נישט אוחזין מעשה אבותיהם בידיים זאלן שטארבן צו סתם אזוי נענש ווערן בעוון אבותם, ס'נישטא אזא זאך. איז דאס וואס די תורה זאגט יא ביי כרת אז ס'דא אזא מושג פון ערירים יהיו צו ערירים ימותו איז אויף א אופן האט נישט געהאט קיין קינדער, ס'האט שוין געהאט קינדער קליינע קינדער, אדער אדער אמאל גרויסע קינדער וואס איז אוחזין מעשה אבותיהם בידיים, אבער טאמער נישט איז אוודאי ס'נישט שייך אזא זאך. בכלל שטייט דאך ארויס אין תורה ביי די מצוה פון יבום ולא ימחה שמו מישראל. דערפאר האט דאך רבי יוסף חיים זאנענפעלד מיט אלע שטארק געהאלטן די עיקר רמב"ם אז מען טאר נישט זאגן די קללה פון ימח שמו, ווייל אין תורה שטייט דאך ולא ימחה שמו, און אוודאי אז אפילו ביי מינים ואפיקורסים איז דאך דא די מצוה פון יבום, פשט אפילו ביי זיי איז דא אפילו ביי די גרעסטע שקצים איז אויך דא די ענין פון ולא ימחה שמו, ווי קענסטו גיין קעגן די תורה און זאגן ימח שמו? און וואס איז מיט כרת? אויב די תורה זאגט ולא ימחה שמו, ווי איז דא די ענין פון כרת? אה, איז דאס די תירוץ. אוודאי איז דא אמאל אזא מושג וואס אז ס'קען זיין, אבער דאס איז דער אייבערשטער קען מאכן. דערפאר א קללה איז נישט אזוי געפערליך ווייל מ'בעט דער אייבערשטער זאל עס מאכן, דו קענסט בעטן דער אייבערשטער זאל פארשטיין מ'דארף עס מאכן, זאל עס מאכן, אבער דו טארסט עס נישט טון. מילא איז נישט אזא קשיא. בפרט אז מ'זעט אז דוד המלך באציט זיך אויך צו פושעי ישראל מיט אזא קללה פון ימח שמו. אונז טארן עס נישט טון, אבער דער אייבערשטער אוודאי איז דא אזא מושג אז ער טוט עס, און דו קענסט בעטן דער אייבערשטער, דו קענסט בעטן דער אייבערשטער זאל ער עס טון, טאמער וועט ער פארשטיין אז ער דארף עס טון וועט ער עס טון, ער וועט פארשטיין ער דארף עס נישט טון וועט ער עס נישט טון. באמת האב איך געזען אין בית ישראל פון רבי ישראל טויסיג פון מאטערסדארפער רב, ער רעדט אויך פון דעם ענין, זאגט ער דארט, ברענגט ער עפעס א ירושלמי טאקע, וואס דער ירושלמי האלט טאקע יא, אז ביי מינים ואפיקורסים, אזעלכע וואס גלייבן נישט אין שלושת עיקרים, איז נישטא די מצוה פון יבום. ממילא איז בכלל נישט קיין קשיא, ווייל דער ולא ימחה שמו איז נישט געזאגט געווארן אויף מינים ואפיקורסים. אבער על כל פנים בפשטות ביי אונז אין בבלי איז דאס נישט אזוי גע'פסק'נט. אקעי, איז פארוואס איז נישט גע'פסק'נט אזוי? ווייל מען קען נישט מחלק זיין, לא נתנה תורה לשיעורים. אבער דאס איז געזאגט געווארן אין די מצוה אין די עולם העשיה אין די מצוה פון יבום. אבער אז מען רעדט מען רעדט א קללה וואס איז נישט נוגע צו אונז וואס מען זאגט דעם אייבערשטן וואס צו טון, איז א אנדערע איז א אנדערע זאך מען מעג בעטן דעם אייבערשטן ווייל אוודאי איז דא אזא מושג. ווען האב איך געהערט די ערשטע מאל פון דער ר' חיים זאנענפעלד האב איך עס געהערט פון רב שיע וואס איך האב אים פארציילט אמאל אז ס'איז געווען בן יהודה איינער ניין בן יהודה איז שוין געשטארבן איינער הירשמאן איז געגאנגען מיט רבי חיים זאנענפעלד אין הר הזיתים און ער זאגט אים דא איז די קבר פון בן יהודה ימח שמו בן יהודה כידוע וואס ער האט געטון מיט דעם עברית און ער איז זיך געגאנגען שואל עצה זיין ווי האט ער דען געוויסט איז ער געגאנגען פרעגן פאר די צוויי רבנים מרא דארעא קדישא הרב קוק און דער רב און דער מייסד פון די עדה החרדית רבי חיים זאנענפעלד און ביידע האבן אים כסדר ארויסגעהאלפן צו מאכן אוועקצושטעלן די לשון הקודש ווי די חזל רופן עס אן עברית, אוודאי איז דא אסאך נארישע ווערטער וואס ער האט צוגעלייגט, אבער רובא דרובא פון די שפראך איז די שפראך פון רבונו של עולם שבו נברא העולם, און זיי האבן ארויסגעהאלפן. איז האט ער, אבער ער האט דאך זיכער געווען א שייגעץ, האט ער געזאגט דא איז די קבר פון בן יהוידע ימח שמו. ר' יוסף חיים וואס איז געווען זייער א געלאסענער מענטש האט אים געזאגט ער שטערט דא? אין פשטות איז די פשט ווי שייגעץ ער איז געווען, ער איז שוין סייווי געשטארבן, מען דארף אלעמאל זען ס'זאל זיין גוט פאר אידן אויף די וועלט אויף יענע וועלט, כל זמן דער מענטש לעבט און ער שטערט דארף מען זיך שלאגן מיט אים, אבער שוין סייווי געשטארבן מעג מען זארגן זאל ער אנקומען אין גן עדן, וואס דארף מען אים שעלטן? דאס איז בפשטות די פשט. מען פארציילט אויך אז אז זיי פלעגן אים קיינמאל נישט זאגן קיין מוסר אין אידישקייט, ווייל זיי האבן געוואוסט אז ס'נישטא צו וועם צו רעדן כשם שמצוה. רבי יוסף חיים זיכער נישט און הרב קוק אויך נישט. ער איז דאך געשטארבן פלוצלינג, די לעצטע טאג פאר ער איז געשטארבן איז געווען ביי הרב קוק, האט ער אים געזאגט, איך ווייס נישט אויף עברית צו אויף אידיש, אבער אפשר אויף עברית, אזוי פארציילן זיי עס, האט ער אים געזאגט אולי הגיע הזמן לחזור בתשובה, ער האט שוין געזען אויף אים אז ער גייט מארגן שטארבן, און ער האט געענטפערט אולי, איז זאגן זיי אז אפשר האט ער געהאט עפעס א הרהור תשובה. און פון דעסטוועגן דאך כידוע דאס האב איך געהערט פון רבי שבתי אביגדור, הרב קוק איז אויך דאס איז געווען דער מידת החסד און נישט געגאנגען צו. ער איז אויך נישט געגאנגען צו די לוויה. על כל פנים איך האב עס אזוי אפגעלערנט, האט מיר געזאגט רבי שיע אז נישט דאס איז די זאך. נאר רבי יוסף חיים האט טאקע געהאט א דיוק אין דעם רמב"ם אז די קללה פון ימח שמו טאר מען קיינמאל נישט זאגן, ולא ימחה שמו. אקעי, נאך אפאר זאכן וואס איך האב געוואלט אויסשמועסן. זאגן די מצוות המלך קודם דא. מצוה ע"ד, בטחו בהשם עדי עד, לא תשא שם לשווא. מען טאר נישט מקבל זיין לשון הרע. ער זאגט דא אונטן אז ס'איז א איסור אויפן דיין. דער דיין טאר נישט הערן פון איין בעל דין אפילו א דיבור אחד, נאר פון ביידע צוזאמען. ווייל די מציאות איז אז וואס מען הערט די ערשטע דאס גייט אריין אין קאפ. שפעטער יענער קען רעדן וואס ער וויל ס'וועט שוין נישט העלפן. דערפאר איז די הלכה אז מען טאר נישט הערן פון איין בעל דין גארנישט פאר מען הערט נישט פון צווייטן. און דאס איז די איסור נישט נאר אויפן דיין, ס'איז א איסור פאר דעם בעל דין אויכעט אז דער בעל דין טאר עס נישט זאגן. וואס ס'שטייט שמוע בין אחיכם, דאס איז די מצוות עשה, אז מ'דארף הערן פון ביידע צוזאמען, ביידע צדדים דארף מען הערן צוזאמען. אבער דאס ליגט אויכעט אין דעם לאו פון לא תשא שם לשווא. דער תלמיד וואס האט א דין פארן רעבן טאר נישט קומען פאר דעם בעל דין, סא אפילו ס'זאל נישט אויסקוקן כמקדים כדי לסדר את הנושא. חוץ אז ער האט א עת קבוע צו לערנען מיט אים מעג ער קומען, אבער טאמער נישט טאר ער אפילו נישט קומען סתם. ווי די הלכה טאמער האט ער געהערט די טענות פון איינעם קודם, אבער דער צווייטער ווייסט פון אים און ער איז מוכן צו קומען, אז ער איז מסכים איז נישט קיין פראבלעם. אקעי. דאס איז איין זאך אין לא תשא שם לשווא, הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא ישמע הדיין טענת האחד שלו בפני בעל דין חברו שנאמר לא תשא שם לשווא וכתיב שמוע בין אחיכם וכתיב מדבר שקר תרחק ובכלל הלאו גם לבעל דין שלא ישמע לדיין טענותיו אפילו ירצה הדיין לשמוע ביחיד וגם נכלל המספר לשון הרע ומקבל עמיה דעדי שקר. אבער אזוי ווי מיר האבן דערמאנט ליגט אויך אין לא תשא שם לשווא אז די ענין פון דער וואס איז מספר לשון הרע ער רעדט נישט דא וועגן דעם וואס ער הערט לשון הרע, דאס אויך, כ'ווייס נישט, קען זיין אז דאס האט נישט צו לא תשא שם לשווא, אבער על כל פנים וואס מ'ווייסט פאר א דבר הפשוט, א מעיד עדי שקר, אבער אויך א מענטש וואס איז מקבל לשון הרע, איז אויך עובר לכאורה אויף דעם לאו פון לא תשא שם לשווא, אז דאס מיינט אז מ'טאר נישט מקבל זיין פאלשע זאכן. יעצט, ווער זאגט ביי די לשון הרע אז ס'איז פאלש, אפשר איז דאס אמת. אבער פאר ס'איז נישט געזעסן א בית דין זיי מחליט געווען אז ס'איז אמת, איז דא א חשש אז ס'איז אפשר שקר. מילא האסטו מקבל געווען א זאך וואס ס'קען זיין ספיקא דאורייתא לחומרא, ס'קען זיין אז ס'איז שקר, און דעמאלטס האסטו עובר געווען אויף דעם לאו, קענסט זיך נישט וויסן זיכער צו ס'איז אמת. פאר ס'איז נישט געזעסן קיין בית דין, און מ'האט נישט גובה עדות געווען פון צוויי עדים כשרים, איז דאך דא א חשש אז ס'קען זיין אז ס'איז שקר. און לו יצוייר אז ס'איז שקר און דו האסט עס מקבל געווען, האסטו עובר געווען אויף דעם לאו. און דער אמת איז אזוי, רעדן לשון הרע דאס איז איין זאך, הערן לשון הרע דאס איז נאך א זאך, די מקבל זיין לשון הרע איז. לכאורה אזוי מען רעדט דאך כסדר, א מענטש איז דאך נישט קיין שליט אויף די הרגשים, מען קען נישט זאגן פאר א מענטש וואס צו גלייבן וואס נישט צו גלייבן, אקעי דאס איז א עקסטערע שמועס, ער האט עס געהערט, ער גלייבט עס, נו, קענסט זאגן מיט כח זאל ער נישט גלייבן? די פשט איז, אוודאי א מענטש גלייבט, אבער מען דארף זיך צוגעוואוינען אזוי נישט גלייבן אויף 100%, ווייל מען דארף וויסן, מענטש האט נסיון אין לעבן קען מען וויסן, אן א שיעור זאכן וואס איז געווען א דבר פשוט, און ביים סוף איז מתברר אז ס'איז געווען ליגנט. בדרך כפדוהו וחשדהו איז נישט אזוי געפערליך אז ער גלייבט עס, אקעי ער האט געהערט א מעשה בסדר, אבער אלעמאל דארף ער וויסן אז 100% אמת קען ער נישט וויסן פאר ער האט עס נישט אליין געזען, צו פאר ער האט עס נישט געהערט פון צוויי עדים כשרים וואס זיי האבן עס געזען. ווייל ס'איז זיך מתברר אין די וועלט כסדר זעהט מען זאכן וואס איז געווען א דבר פשוט און ס'ווייזט זיך ארויס אז ס'איז נישט געשטויגן ס'איז נישט געפלויגן. און דאס דארף דער מענטש מפנים זיין און ארבעטן אויף דעם, אפילו א זאך וואס אלע רעדן כל זמן ס'איז נישט קיין קלארע זאך קיין קלארע עדות, איז טאר אויף 100% טאר ער עס זיכער נישט גלייבן, און אז ער גלייבט אויף 100% איז ער עובר אויף דעם לאו פון לא תשא שם לשווא. און באמת א מענטש דארף זיך אויסארבעטן און שטרעבן צו דעם אנצוקומען אז ער זאל פארשטיין וואס איז אמת און וואס איז נישט אמת. מען קען פארשטיין וואס איז אמת און וואס איז נישט אמת. א מענטש הייבט אן צו טראכטן תורה'דיג און אמת'דיג און ער איז מתפלל אסאך, קען א מענטש אנקומען, אפילו פשוט'ע מענטש קען אנקומען צו דעם, ער זאל פארשטיין, ער זאל האבן א חוש הריח אין יעדע זאך, צו וויסן צו דאס איז אמת צו דאס איז נישט אמת. עס איז נישט אזוי פשוט. אזוי ווי מיר זאגן גרויסע מענטשן קען מען באארבעטן, עס איז נישט אזוי פשוט, מען דארף אסאך תפילות און אסאך פארגיסן טייכן טרערן מען זאל נישט ווערן נאכגעשלעפט נאך שקר. משורשי המצוה כי כשיבא לפני הדיין להטים דבר שלא לפני בעל דין חבירו ואילו שיקר יגיד אפילו יבא אחר כך חברו ויכחישנו שמא תקבל נפש הדיין צורת הדברים הרשמת ואת משככם ועל ידי זה יבא לעצת הדין לפי הצורה שקיבל בתחילה ווייל די טבע איז אז וואס מער די ערשטע דאס דאס איז מען מקבל. דאס איז מיט די רעבעס מיט די גבאים אויך, די גבאים דרייען זיך אין שטוב און זיי האבן אראפגעלייגט די מעשה די ערשטע, וואס דו קומסט שפעטער רעדן מיטן רעבן דאס איז שוין לאחר המעשה. וקורא אותו שם השוא אף כשאינו יודע מבירור שקר מדבריו ווער זאגט אז ס'איז שם השוא? אפשר איז דאס אמת? אבער אפשר איז דאס שקר. כי אילולא היה דבריו שוא לא מקדים לדבריו לדיין קודם בראיה, אקעי. גם כי אין דברו חוב לעצמו יחזור אחר דברי שקר להצדיק עצמו וכתוב בבחינת השקר הנטעף והכלוא בבית העבד וקודשא בריך הוא אמת לכל אשר ידעו אמת והברכה במזדמן במעשיהם לו יתברך שמו באמת ושמים בחסד ורחמים בכל מדות וטובות והנהלות, אקעי. לאמיר זאגן אביסל אין די מגילה ווייטער ווי מיר האלטן. ויכר אותו המלך את אסתר המלכה ויאמר בחצר ארננת חיים בעיני וישב המלך לאסתר השבט הזהב שבידה ותקח אסתר ותקח בראש השבט. זי איז געווען מוכן אויף מסירת נפש. אבער דער אייבערשטער האט געוואלט, דער איינציגער באשעפער, דער מלך מלכי המלכים האט געזען דעם די אסתר המלכה ווי זי שטייט בחצר החיצוני, זי מוז זיך אראפלאזן אראפגיין אין די חיצוניות צו אחשורוש, נשא חן בעיניו פאר דעם וואס זי האט מסירת נפש, זי איז מוכן אוועקצוגעבן נישט נאר יענע וועלט וואס דאס איז גארנישט ביי ערליכע אידן, נאר דיקא יענע וועלט, זיך אפפאקן פון מרדכי הצדיק וכו', נשא חן בעיניו. ווייל די אלע ניסים קומט בזכות פון מסירת נפש, און ווי מיר רעדן מסירת נפש פון ערליכע אידן וואס איז נישט די וועלט, די וועלט אויכעט אבער דאס איז נישט די עיקר, יענע וועלט. ויושט המלך לאסתר שרביט הזהב. אזוי ווי מ'האט גערעדט ביי די פריערדיגע שיעורים זי האט געמאכט דער יחוד. וואס דער יחוד איז מסירת נפש. אדער קומט משיח אדער שטארבט מען. און זי איז געווען מוכן צו שטארבן. אבער דער אייבערשטער האט געהאלפן אז משיח, ס'האט זיך אנגעהויבן די אתחלתא דגאולה פון די בית שני, וואס דאס איז שוין געווען די אתחלתא דגאולה, וואס האט געדארפט קומען אויף אזא געמיינעם אופן, אזוי ווי היינט. ותקרב אסתר ותגע בראש השרביט. דער שרביט איז די בחינה פון שבת. משתמש בשרביטו של מלך, זי האט זוכה געווען צו די בחינה פון שבת. זי איז געווארן א בחינה פון תלמיד חכם בחינת שבת. רבי שמעון איז געווען די שבת דכולא שתא. שבת איז די בחינת המלכות, ותלבש אסתר מלכות, זי האט זוכה געווען צו רוח הקודש. זי האט באקומען די מלוכה. זי האט באקומען די בחינה פון צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. ויאמר לה המלך זאגט איר דער איינציגער באשעפער מה לך אסתר המלכה, זי איז לא רואה אף אחד ממטר, זי האט נישט מיט אחשורוש גארנישט איינגעלייגט, זי רעדט מכלומפערשט צו אחשורוש, אבער באמת זעהט זי אים נישט בכלל, זי איז בטל ומבוטל, זי רעדט צום אייבערשטן. און דער אייבערשטער פרעגט איר וואס ווילסטו אסתר המלכה, ביסט פארשווארצט געווארן אזויפיל יארן און זיך מוסר נפש געווען פאר מיר, יעצט איז געקומען די צייט אויף וואס דו ווילסט קענסטו בעטן, וואס ווילסטו? וואס איז דיר? ומה בקשתך וואס בעטסטו? עד חצי המלכות וינתן לך. וואס איז דער דאפלטער לשון מה לך אסתר המלכה מה בקשתך? די צדיקים קומען אן צו א דרגה וואס אפילו זיי זאלן גארנישט בעטן, רצון יראיו יעשה. נאר וואס דען, הקדוש ברוך הוא מתאוה לתפילתן של צדיקים, איז ער גורם זיי זאלן בעטן אויכעט, ווייל השמיעיני את קולך כי קולך ערב, אבער בעצם איז רצון יראיו יעשה. דאס איז מה לך אסתר המלכה, וואס איז דיר אפילו זאלסט נישט בעטן וועל איך דיר אויכעט העלפן, אבער ומה בקשתך איך וויל אז דו זאלסט בעטן. און נישט נאר דאס, נאר מה לך אסתר המלכה וואס איז דיין בעיה וואס דו ביסט יעצט געקומען, אבער יעצט איז א עת רצון, יעצט קענסטו בעטן וועגן אנדערע זאכן אויכעט. עד חצי המלכות, יעצט איז א שעת הכושר, קענסט בעטן אפילו אויף די גאולה, דבר שהוא באמצע וחצי המלכות הוא בית המקדש, שהתחילו לבנותו בימי כורש, וחזר בו בציווי לבטל המלאכה, ואחשורוש עמד אחריו גם הוא ביטל המלאכה. יעצט קענסטו בעטן צוריק אויף די ענין פון בית המקדש. אבער דאס איז נישט די פשטות, ופשוטו של מקרא אף אם תשאלי ממני חצי המלכות אתן לך. און דאס איז טאקע די פשטות די עיקר וואס איז געהאלפן געווארן מיט חצי המלכות מיינט מען די ענין פון משנה למלך. אז זי האט באקומען די משנה למלך און מען האט עס צוגענומען פון המן און טאקע מרדכי וואס ער האט געארבעט צוזאמען מיט איר איז געווארן משנה למלך. וואס חצי המלכות איז דא משיח בן יוסף משיח בן דוד איז די אלע זאכן אז מען גייט צוזאמען ארבעטן פיפטי פיפטי. דארף מען פארשטיין, ווער ס'קוקט אין תרגום זעהט זעהט נישט אזוי, מ'רעדט נישט פון קיין בית המקדש, פונקט פארקערט. איז דאך די שאלה צו עד ועד בכלל, צו עד ולא עד בכלל. מ'האט שוין גערעדט ביי ספירת העומר אויך פון דעם, וואס רש"י זאגט דאך בפשטות עד ולא עד בכלל, עד דמחרת השבת השביעית תספרו, ווייל ממחרת השבת השביעית וועט מען שוין נישט ציילן, איז טאקע ווי ס'איז אנגענומען בפשטות בדרך כלל אז עד ולא עד בכלל. אבער רש"י ברענגט דאך נאך א וועג, וואס אין די צווייטע וועג שטימט טאקע יא צו זאגן אז עד ועד בכלל, ווייל בעצם טאקע ציילט מען ממחרת השביעית אויכעט, נאר מען ציילט נישט בפה, אבער די עיקר איז דאך די חמישים יום, דאס איז די תכלית חמישים יום הקרבתם מנחה חדשים. ואין כאן המקום להאריך. איז דא איז אויך די זעלבע זאך, ס'איז דא א וועג ווי רש"י לערנט עד חצי המלכות עד ועד בכלל, אז דו קענסט אויספועלן אפילו די בית המקדש, אבער ס'איז דא א וועג ווי ס'שטייט אין תרגום פארקערט, קענסט אלעס בעטן חוץ פון די בית המקדש, עד חצי המלכות עד ולא עד בכלל. און פשוט איז אז אלו ואלו דברי אלקים חיים, דארף מען דאך פארשטיין וויאזוי שטימט דער רש"י מיטן תרגום, דער רש"י איז דאך אויכעט א חז"ל, מיטן תרגום וויאזוי שטימט עס? נאר דער אמת איז ס'איז נישט קיין שום סתירה. וואס רש"י זאגט איז נישט אחשורוש, דאס איז ויאמר אל המלך ווי די חז"ל זאגן דער מלך מלכי המלכים, ס'איז כאילו אחשורוש האט עס געזאגט אבער ער האט נישט דאס געמיינט, מען האט לב מלכים ושרים ביד השם מען האט אריינגעלייגט די ריכטיגע ווערטער אין אחשורוש, ער האט געמיינט עפעס אנדערש. ער האט געמיינט אדער די פשוטו של מקרא אף אם תשאלי ממני חצי המלכות, אדער ווי ס'שטייט אין תרגום, דו קענסט אלעס בעטן חוץ פון די בית המקדש. עפעס האט ער שוין געהאט א חשד ווייזט אויס אז זי איז א אידענע, און זי קומט בעטן וועגן די בית המקדש, זאגט ער קענסט אלעס בעטן, כ'קען דיר געבן גאלד און זילבער וכו' אבער נישט די בית המקדש. און דאס איז די אמת וואס אחשורוש האט געמיינט, אבער וויבאלד מן השמים האט מען אים אריינגעלייגט די ריכטיגע ווערטער, דער אייבישטער האט נישט דאס געמיינט, דער אייבישטער האט געמיינט עד ועד בכלל, עד חצי המלכות, אז דו קענסט בעטן אפילו אויפן בית המקדש אויכעט. דעמאלטס איז געווען א שעת הכושר, זי האט דאך געוואלט ברענגען די גאולה, מען האט איר געזאגט דו קענסט ברענגען די גאולה, קענסט ברענגען די בית המקדש, על כל פנים די בית שני וואס איז שוין טאקע געקומען די צייט. אבער אסתר האט פארשטאנען אז ניין, די בית המקדש איז שוין סייווי געקומען די צייט פארדעם דארף איך נישט בעטן. דאס איז סייווי געקומען, יעצט איז נישט די בית המקדש, יעצט איז פיקוח נפש, יעצט איז די לעבן פון כלל ישראל דאס איז פאר די בית המקדש פאר אלעס. צדיקים האבן געזאגט דער קאזשניצער מגיד וכו' זיי קענען ברענגען משיח, אבער טאמער איין איד וועט בלייבן אינדרויסן, די וואס יעצט וואס מען דארף בעטן איז די לעבן פון כלל ישראל פיקוח נפש דוחה הכל, ס'איז דוחה די תורה מיט די בית המקדש מיט אלעס, די בית המקדש וועט סייווי קומען. און קען טאקע זיין אז דאס האט אחשורוש געמיינט די בית המקדש, איך דארף נישט די בית המקדש, די בית המקדש דארף איך נישט האבן דיר, די בית המקדש די בית המקדש גייט סייווי זיין. ותאמר אסתר אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. מארגן צו די אנדערע וואך אם ירצה השם וועלן מיר רעדן באריכות פון דעם ענין, אבער ווייסט מען דאך אלע ווייסן פון די ראשי תיבות, שם הוויה כסדרן, יבא המלך והמן היום. ווער ס'ווייסט רבי יוסף חיים זאנענפעלד האט געזאגט פאר מענטשן אז מ'האט צוטון מיט די ענגלענדער, ימח שמם וזכרם, איז זאל מען אינזין האבן די שם הוויה כסדרן וואס ס'גייט ארויס דווקא פון די ווערטער פון יבא המלך והמן היום. מה הקשר? וואס א שייכות האט ווען מ'שלאגט זיך מיט די ענגלענדער די שם הוויה וואס ס'גייט ארויס פון די ווערטער יבא המלך והמן היום? וואס ליגט אין די ווערטער יבא המלך והמן היום? דא מען רעדן א גאנצע אריכות. דא א רשי וכו', די אנדערע וואך אם ירצה השם, דא איז דא די תוכנית הגאולה רופט זיך עס אלעמאל אן, די תוכנית פון די גאולה וואס אסתר המלכה האט געברענגט, וואס איז נוגע אויך צום בית שני וואס איז געווען דעמאלטס, און אויך צו די בית השלישי וואס איז היינט, אז די תוכנית פון די רזי עולם אז די אתחלתא דגאולה דארף זיך אנהייבן דווקא בדרך הטבע, און נישט נאר בדרך הטבע נאר אויף אזא געמיינעם אופן, הפוך על הפוך, בסוד מעשה תמר צו אפנארן דעם מקטרג. אז כאילו דער מלך מלכי המלכים ווערט א חבר חס ושלום פון המן, דאס איז די מייסדי הציונות די שמאלנים וואס זענען עמלקים ממש המן, און כאילו דער אייבערשטער שטעלט זיך צו מיט זיי. און ס'איז אויך דא ערליכע אידן וואס זיי ווערן כאילו חברים, אבער ס'איז אלעס נאר כאילו. און די גאולה דארף קומען דווקא אויף דעם אופן. וויבאלד מיר האבן נישט זוכה געווען איז נישטא קיין אנדערע וועג וואס דער אייבערשטער פארשטייט ס'מוז קומען דווקא אויף דעם אופן. און דאס איז ותלבש אסתר מלכות ברוח הקודש האט מען איר געגעבן די ריכטיגע ווערטער, זאכן וואס איז לכאורה קעגן דעם שכל, אז מ'דארף דא שפילן אזא משחק. יבא המלך המן היום. היום, ווייל אוודאי איז דאס נאר היום, אוודאי מחר בסופו של דבר וועט נישט בלייבן קיין שום זכר פון זיי, מ'וועט זיי אפווישן, ס'וועט גארנישט בלייבן פון זיי, זרע עבדיו ינחלוה, זיי גייען אבער נישט בלייבן דא, ואוהבי שמו ישכנו בה. אוודאי די 20% ערב רב זיי זענען עמלקים, בסוף של דבר, בסוף של דבר איז כי מחה אמחה זכר עמלק ס'וועט גארנישט בלייבן, אבער ס'איז געווען רזי עולם פארוואס אנהייב כדי צו שפילן האט מען זיי געמאכט אזוי כדי זיי זאלן מסכים זיין אז שעיר לעזאזל די סוד פון פורים די סוד פון יום כיפור אז ס'זאל קומען כאילו דורך זיי כדי זיי זאלן נישט שטערן. דער אייבערשטער קען זיי אנפייפן, אבער מלך אוהב צדקה ומשפט, וויבאלד זיי האבן דאך טענות קען מען זיי נישט אוועקווארפן, איז מוז מען מיטארבעטן צוזאמען מיט זיי. דאס איז דער סוד וואס אסתר האט גערעדט זאכן קעגן דעם שכל, די אלע ענינים וואס ס'דארף קומען אויף דעם אופן. און מ'וועט נאך זעהן באריכות מארגן צו די אנדערע וואך אין רשי די חזל און בסוד יבא המלך המן היום, אבער דאס איז די פשטות די יסוד הענינים וואס איז געלעגן אין די ווערטער רוח הקודש קעגן דעם שכל וואס מ'האט איר געגעבן ווערטער, זי האט זיך מכלומפערשט פארחבר'ט מיט המן, אזוי ווי הרב קוק האט זיך מכלומפערשט פארחבר'ט מיט די רשעים, אבער עס איז אלעס נאר מכלומפערשט און נישט די אלע זאכן נישט באמת. ס'דא א סוד, דער בארדיטשובער רעדט פון דעם, וואס דאס איז דער סוד וואס מ'חבר'ט זיך כאילו, און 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 דווקא מיט דעם כאילו חבר'ן, מיט דעם האבן זיי באקומען די מפלה אז ס'איז גארנישט געבליבן פון המן, און ס'וועט גארנישט בלייבן, ס'וועט גארנישט בלייבן פון זיי אלעמען. די אנדערע וואך וועלן מיר רעדן באריכות פון דעם אם ירצה השם. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל זוכה זיין צו מחה תמחה זכר עמלק בקרוב, די אתחלתא דגאולה איז שוין געווען, יעצט דארף מען נאך די גאולה שלימה, אז פון די אלע עמלקים, פון די אידישע עמלקים צו די גויאישע עמלקים, די שמאלנים אין ארץ ישראל און אין חוץ לארץ זאל גארנישט בלייבן פון זיי, און ס'זאל נאר בלייבן ערליכע אידן מאמינים שלשת עיקרים, און די וואס האבן א שורש בקדושה וואס דער אייבערשטער ווייסט זיי קענען האבן א תיקון, זאלן האבן די תיקון אויפן גוטן אופן, און דער אייבערשטער העלפן זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.